Ki li sagrinan, ki kan nou pe tann overdose, nou pe tann dimoun, enn dimoun, par exanp, nou kapav tann enn fami ki dir, "Mo zanfan fer enn overdose," parski dimoun la, fami la, li kone ki so zanfan inn konsome, li kone ki par swit a so konsomasion ki li'nn pran zafer, ki'nn ariv li, li'nn trouv li an difikilte, me kan li ariv lopital, forseman kan se arive dimoun la inn desede, malerezman nou pa tann overdose. Nou tann dir li'nn gagn sepsemi, li'nn gagn infeksion pilmoner, me zot pa met overdose. Si ou pou demande bann sif ofisiel ki ena avek bann ka overdose, par exanp, zot pena. E ou pou demande, ou demann le gouvernman avek komie sif, komie kit so bann prodwi ki dimoun inn fer overdose, pena repons, nou pa kone. E vwala, e kouma nou kone, le 31, se enn zourne awareness. Nou pe mazinn bann dimoun ki desed di overdose. Li la pou nou dir kouma nou kapav prevenir loverdose. Alor, nou, mo la, ena mwa ek nou bann peer edikater, nou ale, nou al lor terin, nou koz avek bann dimoun ki itiliz bann ladrog, nou explik zot, par exanp, kouma nou kapav prevent enn overdose, par exanp. Si mo pa konsom tousel, kan mo pe al konsom enn prodwi, mo sanz de fourniser, mo pe al konsom prodwi la zordi, par exanp, mo met lexanp, mo pe al inzekte enn prodwi. Mo pe al inzekte mo prodwi, me mo pa kone kot mo'nn pran, mo pa kone ki kantite ena ladan. Mo'nn aste pou 200 roupi, eski se vre mo'nn gagn 200 roupi prodwi ki mo abitie gagne, oubien mo'nn gagn li an mwins, oubien mo'nn gagn li an plis? Alor ki mo fer, mo dir enn fami ki kone ki mo inzekte, ki mo servi ladrog, be mo pe al inzekte la, be nek get mwa dan 5 minit, 10 minit. Koumsa nou kone, ena enn dimoun ki pe zet enn koudey. Vwala. Me le problem, se touzour akoz prodwi la kriminalize, ki malerezman dimoun pa dir, dimoun kasiet. Exactement. Lerla ki arive, nou gagn bann ka overdose, bann dimoun ki per, zot ale, zot al pran li an kasiet, e zot fer overdose. Si enn dimoun li pe vomi, nou met li dan enn pozision kot li kapav rezete pou li pa toufe ek vomi la. Vwala, nou met li alonze, nou met li, nou apel sa recovery position, par exanp. Nou met li dan recovery position, savedir kot li kapav, enn, li pa toufe ek so vomi, li kapav respire konvenableman, e nou koz ar li. E mwa, mo panse naloxone ti bizin ena li avek tou peer edikater, tou dimoun ki itiliz ladrog, tou fami ki ena enn dimoun ki itiliz ladrog, montre dimoun la, be kouma nou fer ek enn naloxone, kouma nou administre naloxone a enn pasian ki pe fer enn overdose. Parski kan nou dir overdose, se biensir enn dimoun ki pe desede, nou pe perdi enn dimoun. Enn fami pe perdi enn so zanfan, oubien enn so konesans, enn manm de sa fami. Be si nou ti kapav ed sa dimoun la pou sorti de sa overdose la, be nou pe sov enn lavi deryer. Be mo panse ti bizin fer bann, par exanp, explik enn dimoun kouma nou servi naloxone, kouma nou administre naloxone. Par exanp, ena dan plizier formasion ki mo'nn trouve, ena naloxone ki fini prepare deza. Ena naloxone, e seki interesan ek naloxone, pa bizin rod lavenn. Parski souvan bann dimoun ki itiliz bann ladrog inzektab, zot pena lavenn. Sannla ou administre li dan enn misk, ou fer enn pikir avek li. Isi Moris, li ena zis li dan lopital. Dan lopital. Anfet, mo pe profit sa pou fer enn demann o gouvernman, ki nou kapav gagn naloxone, nou kapav met li dan bann ONG, dan bann servis kot nou donn bann esanz de sereng, kot bann dimoun, parski nou deza donn le servis esanz de sereng. Enn dimoun ki fer enn overdose, par exanp, mwa avek li, be mo pou per pou amenn li lopital. Parski mo kapav amenn li lopital, mo gagn kes. Bann dimoun konsom ansam ar li. Akoz samem ki nou trouve parfwa, ena dimoun ki nou trouv inn mor anba laboutik, inn mor anba bis stop, ki dimoun pa'nn ede, pa'nn amenn lopital. Ena bann lalwa ki bizin revwar, ena bann politik ki bizin sanze pou kapav amelior sa servis ki ena la, e anmemtan donn linformasion, me osi ena zafer ziz enn dimoun la, deza kriminaliz dimoun la, dimoun la akoz li'nn pran prodwi, sa la, kouma li pou al lopital, pe kriminaliz li, pe kriminaliz sa prodwi ki li'nn pran la, la, be li pa pou al lopital. Nou ena bann staff ki forme, e nou form osi bann peer, savedir bann peer, zot form osi bann itilizater, bann dimoun ki konsome. E osi si zot lantouraz, me nou pa gagn li souvan lademann, me mwa, mo trouve ena bann plas kot bann fami demande kouma zot kapav manage enn overdose, kouma zot fer dan sa, mem bann ti zouti ki nou ena, me kouma nou fer pou nou ed sa dimoun la.